Chonjip Tokbi aphan amek along kaiphu toklo ajoksi kachelangji aphan kerap kachohang. Diphu Rulangso Chephong Sajir arong riso ejang atum mesen pen salang chepondun thek atum aphan karcho pon. West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen tongsekot pen pherangke amei kephat pon. Nilip Development Block pen Sorhiti kacheleng thor atovar kheno parpik ajok rat atum pen kesung nang. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon isi nang. Pirthe along kedo kedam lapen ajat asai le choklem chodamji pusitame emek hini sitame keme akenangsot. Lapen jongsi emek jongsi hingno le putangte pirthe kedodun lapuson kesung ke chethan dam amatsi un-elo. Bonsitame lakha 24 Nilip MAC constituency keparlo pon Borpung havar tovar kheno parpik ajok barla apor ahut lo putangte labangso tovar abangke rikang kechirthip thengpi thengphrang kechirthip ajok tovar kheno pen kesung la-an si isi alanglitum kechelat pon nanglo. Labangsi laso havar arat atum masapso ba kecheleng kechelatji aphan kejoi muchotji aphan pusi kedamtang Vosik niphai 23 arni Borpung Bonglong Engleng arong arat atum thurpak pen mati rangbe pan asai dengponlo. Labangso tovar kepan bom ahut lapu anat Bonglong Engleng arong amekar Bina Ingtipi asopo Sonjit Tokbi sitame ran kepandunlo. Puvoiphit sitame kopai kelangno ajok labangso ram kepan bom ahut amek along kaiphu tokplotlo. Labangso amek tokplot puvoiphit sitame isi kechelangji aphan ke Borpung ma pen Tarapung havar along ke isi kechelangji aphan avarsai kevedet ajoksi alanglitum pen keso lapen tovar kheno parpik puvoiphit sitame Dolamara ansi chevan susi isi chelang pon bomlo. Alanglitum non abangke keduk thektit ajok an e-om kechoji aphan sitame bang hemsi kechongdat dun pensi an e-om sitame kecholong bom muchot. Lasi labangso isi kechelang longji aphan sitame mate labangso isi kechelangji aphan sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pobitro Rongpi atum pen nangravek tha pusi kachiningri pon. Lasi jongsi komane abangphu bangphi atum kerapdunji ning hangli putangte 91077300 along humri iknon. Dolamara pen Semsing Aleng, Karbi Longri Abirta. Neli akulo tumi apor arat pen Rongpho chingrum nelitum ala ali ke Borpung pen Tarapung cheleng adak ali kepanji pu alam lo, aphang puni kejar la ingram ong gari pini cheleng uni ong. Tanggit pen jat pen. Ansi tumi bang rat akam dunlo. Ke so aphang kejar neli ta an chodet pen so aphang kejar san dun thu amat. Sandet pen pu chite varma hang song pen pa bang nangjor phit lo neliphan ba. Te laso amek ke tarplot lo pu ya lo ma? Pu ya lo ala lo pu bang ke neli bang kechari ke der so neli bang. Oh. Acha, non nangli laso keso aputhak non nangli pen kachiningriji do ma, kathe non Tuliram Ronghang pen itum local MAC Pobitro Rongpi alanglitum aphan nangli kachiningri do ma? Ahok dolo, neli tamen chiningriji dolo, nelitum amethe poisa ta ave, ya ta ave, non ta Dolamara lahei chelang ami pu hospital along tame poisa tame pon ave nelitum ta chelang dampo un-an pen sitang ke la kehai Tuliram Ronghang alangliphan chiningri dolo. Te neli po tame tangka varsai kiri ta thekthe ano ingthongpik. Te neli pai si alang non ta nangdun, bang ta bihek lang jo. To. Si chiningri lo. Cha, neli nangliphan arjulo, non lapu alangli amek kesodet abangpi asarpi lo ma nangli ke? La, la. Oh, ta nangli pen kopilo kepudunji athe ke non lapu ke nangli sopo akleng lo pulo ma? Oh, kalang. Oh, este la non nangli la kesodet aputhak non la, non nanglitum se si chelang ampo, Dolamara an si se chelang ampo, te Tarapung pen, ha Borpung pen kevang nanglitum da-an ke, ene ke non arnisi ateng lo bo. Kalang. Anke non Dolamara kepale aphan ta ingting kuk anai ye. Ingting kuk anai. Lasi non abang nanglitum kechelang damji aphan abang nanglitum tangka nangli rideng do lapu lo ma, ma ave pulo lo? Nelitum ke, neli rideng ke tangka ke avelo. Oh, ante non nanglitum avedet aputhak nanglitum la non itum akalong council kechari bom atum Tuliram Ronghang lapen apar tame Pobitro Rongpi do, alanglitum aphan nangli kopilo kachiningriji laso aputhak? Nelitum ke labangso keso chepon ke doctor along cheponji puke tangka ave, lasi nelitum aphan kerap doji ma pusi chohang. Oh, mane nangravek nangpo? Nangravek nangpo. Oh, acha, nanglitum along laso along bank passbook pini lapu ta do ma ho? Ave. Ave di, phone number ta do ma? Ave. Ave di. Oh, to, to. Oh. Longri longpat kepachingthurponji aphan le putangte toklang kethek akenangsot. Toklang pensi longri longpat pachingthurpon thekchotji lapen paklarpon thekchotji. Lasi ove kimi atum aphan sitame lo kacharli mate toklang anat aning keparongponji aphan akenangsot pu mathaponsi Chephong Sajir Development Committee atum pen chepatirpi ponsi aningkanvang sitame Chephong Sajir havar riso ejang atum aphan mesen ba satlang ke-un-un atum aphan arju ponbom vangbom ason thakthaksi pini Vosik niphai 24 arni sitame ingdeng sirkep Diphu Rulangso Chephong Sajir along Nepali Basti angkang kedo lapen Chephong Sajir havar along kedo HSLC, HS, BA, BSc, MA, MSc, BCom, MCom, LLB lapen doctor along chepa-un-un ariso ejang atum sitame karju pon. Pini labangso riso ejang atum aphan karju pon amei along alohi aman pen Doctor of Studies Dhorom Sing Teron, Padma Shri Award kelongdun abangphu Dhaneswar Ingti, Diphu Municipal Board Chairman Rakro, Chephong Sajir Local Committee ameiphu Hemchandra Teron, Rong Asar Ramesh Teron, Karbi Lammet Amei pen Leader Teron, lapen kaprek kaprek kethe ding atum ta chetongdunsi labangso karju pon amei mesen pen pachun pon. Cho amei along nanglitum aphan kechengsi choro ponlo, media korte atum aphan. Athema labangso nelitum karcho labangke nanglitum atok anu, Karbi Anglong atok anu kapale pon thek apot nanglitum akerap longle asonte nelitum la-an pale thekthedetji apotlo. To ajat punon pining nelitum la ingdeng nerkep karcho ponlong lapen thu osomar aphai labangke bangkre nerkep lapen thu nelitum nanglitum aphan pachini thuji ke lahelo, la Chephong Sajir lapen Nepali arong, la rongni chelangsi nelitum ladak kethek ariso ejang atum aphansi karcho pon aningkanvang sitame. Lasi pining la ingdeng nerkep ahut an abangke dak nelitum Chephong Sajir arong labangke ingsi nelitum cheparoka pon me, matangte cheparoka ponji ke lahelo doctor banghini long ponlo. Lapen nanglitum, ilitum kadokave ta chinilo, non an ke Karbi atum MBBS abang penang dotanglo, seta medicine specialist ke kom-olang. Sitame non nelitum arong pen non chiklo hini jonthom lo pulo tangte medicine specialist nangchonpo. Otmar Ronghangpi pulo, lasi Dibrugarh Medical College pensi alangli non nangchonpo. Lasi lapuhit nelitum cheparoka ason mandetlo jo. Lasi nelitum la aningkanvang sitame la karcho pon angtheklo pusi nelitum ning chethe ponlo. Athema nelitum aningkanvang sitame lason thetan thetan alohi atum aphan hang pisi la aning kerung, osomar aphan kecharli ahin aning kerung akam an amo klempilo. Lasi pining jong sitame la ingdeng nerkep nelitum osomar aphan karcho labangso amei along nelitum baha keme labangke akehai Doctor Dhorom Sing Teron nangchetongdunlo, Director of Karbi Studies, lapen thu dothulang Padma Shri anong-e kelongtang abang akehai Dhaneswar Ingti, alangli sitame nangchetongdun, lapen thu dak nelitum a-ward commissioner, ward number 12, la Rakro, la anchot kalilo, alangli ke nelitum ladak Diphu Municipal Board a-chairman lo, alangli sitame nangchetongdun, lapen thu penang akethe akeding atum, akethe akeding ke lapulo nelitum mane Karbi Lammet Amei akongchunbang barim akehai Liladhar Teron sitame nangchetongdun pen nelitum labangso karcho amei ardi nangpidunlo. Lasi pining ke ingsamjin pen nelitum pachun pon long-iklo. Kardom. Vosik niphai 24 arni West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Nijang Karbi Anglong Dongkamukam along alanglitum methang asai hem along pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke State Elections Commission atum pen West Karbi Anglong District Congress Committee atum aphan objection and suggestions aphuthak mei kephat pon alamthe si alanglitum pen labangso pherangke amei along ingningje pon. Alanglitum pen kepachini pon ateng ke District Congress Committee lapen Block Congress Committee atum pen chingki chingvai ajaimek sitame pado pon. Lapen non hetjong Assam State arlo pen LAC anghoi pabat pon alongsi West Karbi Anglong aphan sitame akimi anghoi kepabat pon aphuthak sitame West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen thangnat kekhinde dunji athai ave. Karbi constituency ke Assam pen Meghalaya adui ahoi kaike mata siluk sujak kedover, lasi Assam sorkar pen Meghalaya atum rapjin pen chingki chevai pensi monsam kevanji aphan bor-i nangji pusi alanglitum pen choningri pon. Lapen non Assam State arlo along abangke electricity bill, LPG, jangthu pen chenglok kaprek kaprek hormu hotar ador keso parpik ajok Assam Sorkar lapen Central Sorkar atum chingvai nangji puta alanglitum pen choningri pon. Keduk det arat atum ke kesung pensi chechak pon nang aret lo. Rajasthan State along ke LPG ador sikap 500 vet lapuson thakthaksi Assam State arlo atum sitame hormu hotar pasun vek nangji puta West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen choningri pon. West Karbi Anglong ta AC Assembly a-seat nangpe bak pon aphuthak. Nelitum West Karbi Anglong District Congress ahin pen ke nelitum than ta nelitum thai pen choro lo ke. Sita laso along nelitum pu dunji alamthe lapu helo che. Jepa Amri LAC abang, laso abang ke border a-problem. Lasi border a-problem abang ke Meghalaya pen Karbi Anglong, non mate Assam, laso dispute kaita soduk sodak si do. Nang ta pleng le jut le delo. Lasi laso abang permanent solution ji aphan bihek ko nelitum ahin pen choningri lo, West Karbi Anglong District Congress ahin pen. Prapjin pen laso border area kedo Karbi noi Khasi anak kote dome thakme aphan, ingsamjin pen kedoji aphan, Assam government pen Meghalaya government chingki ra laso permanent solution kevanji aphan choningri. Ethel hini arat atum ke me chethor keso thekthek lo. Lade ta kalilang, hala hormu ador keso, na petrol punon, diesel punon, anpen hala kecho jangthu punon, dali lo punon, LPG punon. LPG punon, cylinder gas punon, wan ador keso. Laso aputhak ta government atum, Assam government pen chenglok central government atum ta laso ke langpon nangji. Itum theklonglo je, hala Rajasthan ke 500 vet isi cylinder ador. Assam asorkar ta data 500 si itum aphan pi nangji. Pi pusi na pithekte. Nangpiji kali, ador apisolo. Kata rat aphan apisung. Lasi nelitum pen choningrilo, lahai okol MLA seat nangpe bak le itum ahomoi kejutji kali. Lasi MLA seat ke Lakhai 25 Nilip MC constituency keparlopon Nilip Development Block asai hem along pen kahelo kilometer 10 an doji Sarihuti havar inglong kedam atovarpi Enghan Langbuk chemandet tovar kesung pen ajok Nilip havar arat atum pini anta kesung pen jok-un-elang. Sonsi Nilip havar arat atum aningkan aningkan sitame lapusonsi kesung pen apor padambom nangkoklo. Pini arni anta Chokhela inglong havar kedo kaboche barim atum chojor cholang anat pen danglok keso ke-un-e sitame penang an alanglitum tovar keheno pen ajok alanglitum penang an kesung pen chechakpon nanglo. Nilip arat atum labangso kesung pen Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum pensi labangso kesung pen nangpajokvekpo pusi Nilip havar arat atum pen ningthe lapen choningri padopon. Pini birta abang ke la-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.